El tratamiento del bruxismo no se basa en un único procedimiento, ya que el objetivo no es siempre eliminar el hábito, que a veces es una respuesta del sistema nervioso, sino proteger tus dientes y relajar la musculatura para evitar el dolor crónico. Se enfoca en reducir el dolor, prevenir el desgaste dental y manejar el estrés. Las soluciones principales incluyen el uso de férulas o protectores bucales nocturnos a medida, fisioterapia, ejercicios de relajación mandibular, técnicas de manejo del estrés y, en casos severos, inyecciones de toxina botulínica para relajar la musculatura mandibular hiperactiva, bloqueando la señal nerviosa de contracción. El rol del odontólogo va desde la detección temprana hasta la rehabilitación compleja. Es quien educa al paciente sobre sus hábitos parafuncionales, como morderse las uñas o lapiceros, y enseña la posición de reposo mandibular para gestionar las consecuencias y proteger el sistema masticatorio. Seguimos hablando sobre el bruxismo. Justamente estamos viendo algunas causas en la parte anterior, también algunos tratamientos o abordajes que se realizan, y también es oportuno decir que hay un equipo multidisciplinario que atiende a este paciente desde el área de odontología, maxilofacial, el psicólogo, el psiquiatra, algunos médicos estéticos que también pueden acompañar a este especialista, cirujanos plásticos o médicos dermatólogos para la colocación de las toxinas dependiendo de alguno de los casos. Entonces, vemos cómo un equipo multidisciplinario puede ayudar a este paciente, pero siempre de la mano del odontólogo para saber cómo está la estructura también mecánica y la parte de la mordida y que esté totalmente sano este paciente. Yo recuerdo que cuando estaba pequeña, yo escuchaba con mucha frecuencia que decían que cuando los niños rechinaban los dientes cuando estaban pequeños, eran porque comían muchos dulces o que tenían parásitos. Entonces se asociaba a tener parásitos o lombrices con rechinar los dientes. Así es, bueno, eso no es más que todo que un mito, evidentemente, no hay una evidencia científica que respalde esta teoría y la íntima relación que tiene precisamente las bacterias o los parásitos estomacales con el bruxismo. Pero fíjate que si hay algo que sucede a nivel estomacal que desencadena la aparición del bruxismo, y esos son, en este caso, los pacientes que presentan un reflujo gastroesofágico. ¿Qué sucede? Cuando nosotros tenemos esos ácidos, productos o provenientes, en este caso del esófago, y que luego vienen durante mayormente la noche a nuestra cavidad bucal, se activa una respuesta por parte del organismo que consiste en ese apretamiento dental, ¿ok? Y cuando nosotros apretamos, estimulamos la producción salival, lo que en este caso termina siendo paradójico, porque comenzamos a ver al bruxismo desde un punto de vista incluso hasta inofensivo, o pudiésemos denominarlo protector. ¿Por qué? Porque gracias al apretamiento que se da, se estimula, como bien lo comentaba anteriormente, la producción de saliva, y la saliva con su pH logra neutralizar la acción de los ácidos que puede causar erosión a nivel del esmalte dental. Bueno, vemos los pros y los contras de ellos, pero bueno, no es bueno vivir con bruxismo. Para nada. Entonces, el bruxismo es algo que podemos controlar, curar, quitar. ¿Qué pasa con él? Mira, yo creo que el bruxismo es algo con lo que debemos convivir, ¿no? Y indiscutiblemente las terapias o los tratamientos van más que todo orientados a mantenerlo de forma controlada en nuestro organismo. Como bien lo comentabas anteriormente, parte del diagnóstico del bruxismo, incluso los últimos consensos internacionales nos hablan de que este diagnóstico se puede clasificar en 3 tipos, ¿ok? Hay un diagnóstico en donde nosotros como odontólogos, que somos los primeros en hacer frente a esta situación y diagnosticar, hacemos consciente al paciente de si durante la noche presenta apretamiento dental, si se levanta incluso con entumecimiento o hipertrofia a nivel de los músculos de la masticación, con dolor en la zona de la cabeza o incluso en la región cervical. Y comenzamos a preguntarle si de pronto el compañero o la compañera de cama refiere escuchar precisamente ese sonido característico del apretamiento o del rechinamiento. Entonces hablamos de que el diagnóstico va vinculado al autoconocimiento o a la autoevaluación que refiere el paciente. También hay un diagnóstico clínico. Indiscutiblemente hay evidencia clínica que nos habla o nos lleva a nosotros a intuir de que un paciente está frente a una situación clínica como lo es el bruxismo. Claro. ¿Cuáles son esos signos clínicos? Facetas de desgaste, precisamente hipertrofia que podemos palpar nosotros a nivel de los músculos de la masticación, y algo bastante característico en los pacientes bruxómanos es que presentan una línea hiperqueratósica, básicamente como una pequeña línea o agrandamiento en la parte interna de los carrillos o mejillas.
Yo estoy buscándola a ver si la tengo, porque sí hago bruxismo. Por acá, Daisy te dice cómo puedo diferenciar entre un desgaste natural de los dientes por la edad y por el desgaste causado por el bruxismo. Interesante esa pregunta y fíjate que parte del diagnóstico diferencial que hacemos en consulta va precisamente vinculado a lograr identificar cuál es la causa del desgaste, porque, ojo, puede ser un desgaste producto de una erosión. Son aquellos pacientes que tienen una alta ingesta de alimentos cítricos o ácidos que naturalmente van a ir desgastando por la acción precisamente de estos ácidos la superficie del esmalte dental. Puede ser un desgaste mecánico por un producto de un cepillado riguroso, ¿ok? O del bruxismo, o puede tener una etiología mixta. Pueden ser aquellos pacientes que bruxan, se cepillan fuerte y adicional tienen una dieta rica en ácidos. Por supuesto. Vamos entonces porque podemos tener apretamientos bastante fuertes o movimientos involuntarios durante la noche. ¿Existe otra característica del bruxismo, aparte de apretar y mover? Mira, es más que todo, fíjate que no siempre va relacionado con la íntima relación o el contacto que hay entre los dientes. Las nuevas clasificaciones del bruxismo lo dividen precisamente en un bruxismo de vigilia, que es el que hacemos cuando estamos despiertos, y un bruxismo de sueño. El de sueño sí se caracteriza por el apretamiento o el rechinamiento, mientras que el bruxismo en vigilia, partimos de la definición, es básicamente un comportamiento, una actividad repetitiva a nivel de los músculos, que no siempre va acompañado con el contacto dentario. Y es precisamente por eso que muchas veces no consideramos el bruxismo como algo en este caso nocivo, sino más bien algo inofensivo, porque no se produce el contacto dental y por ende no se sufre las consecuencias propias de un desgaste. Por supuesto. Vamos a invitar a nuestro especialista y también a toda la audiencia que hagamos un alto en la entrevista, porque vamos a ver junto a ustedes esta información, porque hay un posgrado de parasitología que toma lugar y fuerza en la ciudad capital como parte de las mejoras en la atención médica ante las enfermedades de cambio climático en nuestro país, esto específicamente en la Universidad Central de Venezuela en Medicina Tropical. Vamos a verlo. El Posgrado Nacional de Parasitología, cuya sede es el Instituto de Medicina Tropical de la UCB, fue inicialmente planificado desde la Sociedad Parasitológica Venezolana hace exactamente 40 años, pero no arrancó hasta hace 30 años, en 1996. Este es un posgrado que se dedica a las enfermedades parasitarias, sus vectores, en el cual pueden estudiar todos los que sean profesionales del área biomédica, o sea, pueden ser biólogos, médicos, farmacéuticos, bioanalistas, que quieran participar posteriormente tanto en la docencia, en la investigación, como en los programas de control. De ahí que es un posgrado muy necesario para el país, pero que a partir del 2015 lamentablemente lo tuvimos que detener debido a la falta de becas. Este es un posgrado de dedicación exclusiva, que además es un posgrado itinerante que tiene vinculación con todas las universidades autónomas, con los institutos de investigación como el IBIC, el IDEA y también el propio Ministerio de Salud, que es firmante del inicio de este posgrado. De esta manera vamos a irnos a una pausa, regreso mucho más aquí en Noticias Globovisión Salud. Recuerda las cuentas @salud_gb, @NilaJSalas. Volvemos.